Ayun na po si Bob. Umaakit na si Bob. Ayun na, inaakit na ni Bob ang tugatag ng tagumpay. Ayun na. Op! Noy! Op! Okay. Nice, Bob! Yung bago! Tapos ko yung pupis mo, tapos ano? Tayo sa right or left hook up. Sabay tuhok mo. Yan. Tang ina yun yung tuhod ni Bob na masakit. Yung kabila na lang, yung kabila, Bob. ACL. Yan, okay. Sige, tayo. Tayo. Wow, yakas na, Bob! Right foot up. Okay, good. Take hands. Left hand lang. Tapos tayo ka kayo sa right foot. Tapos yung right hand. Yung men down. Okay, good. Nice! Tayo sa left foot. Good, tayo. Good. Gusto mo sa base tayo. Yes. Sa right hand. Okay. Nice, Bob! Uy, maliit. Maliit yan. Okay lang yan, okay lang yan. Tayo, tayo. Ayun na. Uy. Nice. Sige. Nice! Good. Nice, nice. Yun! Nice, Bob! Oh! Laglag. Continue ka lang, continue ka lang. Continue lang. Yun, oh!